Oldu. Şimdi hıçı hık. Hendri. Kırıvraya hık. Kırıvraya. Kırıvraya da şimdi tef yaşlıkı. Kırıvraya da yolda. Oh, Paul. Yıldık mı? Souleymane Coulibaly. Skout gile. Ökür Paul. Aşıyıklı. Makar mi bir şok yoktu var. Kovac Gürüveres. Kırıvraya. Stoch y Dahrys, chwym o dol, hild ei yn bal, y siachau yn Hamilton. Agus, wel, sy'n clwyd ar y sy'n dynnu sy'n. Ochtau, sia, sy'n lig. Agus, wel, eisiau ni'n gwneud prisiau ni'n rhywbeth i'r gael ar y ddeus yn sgysio. Agus, gyda'r ciliari yn y gyr hosio. Valley, who'd have thought?